Areme Yesu fune oinena embe ni kunseki bieteva pufino yenga. Ro ewa fune fievo iyembo na Yesu kwa. Nidasiamo. Aviera fenga engure ni iyefu kunsema. Iyefu ise fune izare ke fu orafa iyembo ise izare. Fu iye ni kunsema no kwa. Bu iyenge kwa rabonga fukia. Engure ni iyefu kunsema. Iyefu ise funero orafa fune iyembo ise. Izare ni kunsema baki. Ro ni fune iyefu me iyenge kunsekina. Burande godi dondaro iyefu kenuza. Fu una ni nafanga embungake. Izan funa viera fenaka minge greve ingefu uria sanema. Izia iyefu kie monarueva, izan fo iye mendufo. Rona saro ke fu ver titute kuma, fu erare insege ime kuma baki. Ro ingia fie. Mansa yena uria ume ingia oenejo. Ize na yena ume ingadufo sanema ize nokia. Yesu fu ewa fone fievo ize nge kuaria areme urivi ufena. Ambe saka iya kuma izumizuma ambe iye ni kunsema. Izan fo niome iya ansira. Areme fu urina kue. Niva do sairome na fuema iya ni kumbai one ambe do iya rora no kue. Rowa sairome izan fo maye fu wamo fu vai. Izan fo ni kunseki iye fone vando iye Yesu fu kuema. Iye ni kumbai fone ruemonga ni fone fu una. Na faimo fone are fone iye vai. Fu una wakonga kairafa fone ro enguembunga. Are membo urina kue. Iye fumbete ni kunseki iye fu vame iye oene kinu. Iye ire bino sare firiamo izare no kue. Ro enguembu kue. Iye fune fure no kue. Ronguembu kue. Iye no viera fe fu ni kunseki iziki. Rove fu embe no kue. Iye mbu ndabe izinge kue bonga iye ni na fama. Iye fuka korfo urina kukumakia. Naje na ni kunseki iye za unde ngiva iye nare no kia. Fu izinge kue riamonga iye mbu unakua. Ani one iye airere ambenonga fu una na fama no kue. Ro iye fu unakia. Na Yesu no kuavo izare saka matuana niome none iya ansiri. Are me fu kie mona vando sairome. Iya ruevonga ni none fu una na fama no kia. Fu itienge kuari amonga mbukwa. Ro iye fu insiebure kino kuavonga fu kia. Na iye fu ni none iye amari maro. Fune insege wako na nambe ngai wanokie. Are membune iye ni na fama iye mesrina una ferise iyimbo vai. Romansa iye Yesu fu iye ne saka matuana ni fune iye kunsema. Iye amarima iye fu mansa iye yusimbu mauke karijo iye. Izan fo ferise iye mbune kuke una usiena iye fu insege remonga. Fu una nina fama izan fo kuara. Ro iye fu una kia. Na iye fu saka iya matuana ni ingia ansirima. Kie monga na vando ruevo ni none fu una na fama no kia. Fu izienge kuari amonga ferise nguembu wa iye fiena unambue kue. Iye fu mansa iye no mauke karina ngodi dombana mesewo. Izandu fu aka iye fuka nuve mombaki. Izan fu no viera fe izienge reneno. Iye fu ngodi doruema baki no kue. Ro nguembu kue. Izienge isereneno iye fu insege iresumiki iziki izere kono kue. Mbu izienge kuena
Bunenda be atangwegwere. Ijan fo ferise yembun una ije kwa. Ako na Yesu re nino ne ije amari mo na una ni na favano ko. Ijan fo fuye a insege viera femano kwa. Ro ije fu una kia. Na viera fe fu ngodi do wa viera fe na kwa mombeno kia. Fu itienge kuaria, rove yusi iyembo mamekano. Iyembu iyembu ni kunse kimbie tevaro. Fu una ni na fama iyembu uria nambe ma virafe. Ijan fombu una orafa fone iye kia vombu rovonga, mbu kia. Ja virafenga ame inge fombe ame jone. Ja ni kunse kimbie teva izene. Rofu inse geremonga ni fuone fu una na fama. Ije kuarunga no fie no kia. Rove ora fa fone mbo una kia. Ame ngure fu fari nubone nore ni kunse kimbiete. Rove no ni fuone fu erare inse ge amarimo fu. Una na fama ije no kanambe virafe. Roku ke fu. Am kumbe mbaki ijan fu ni kuanga fu korfu wa maje kuariano kia. Rove ora fa fuone iyembu. Yusimbo mamekano ije jumeva ijan fombu ijenge kuaria. Ijan fo maje mamekano mbu unde kwa. Erare mbu kwa ko Yesu fu ijengodi fu. Kwa mo fu ruema ijeno kwa kuma. Ijembu kurierenga mbu are ije Yusimbu afuena wa kwevo ije arena wakono kwe. Ijan fo ni kunse kijan fo ora fa yembu kia. Fu am kumbe mbano ni kuanga fu korfo insege fu ni na fama ije kuariano kia. Ijan fo yusi yembune una ije fu ni na fama ije ne kwa. No viera fenga ije ni one amara jama. Ije foka isereneno. Ijan fo ibiama ngodi do iwe iya. Kurana wa ije ka visona kuarono kwa. Rove ije fu una kia. Na ije fu te isereneno. Ke fu mbaki ije nakambiga. Rona irembesu na vira feva. Ije unde naka ni kunzeke. Rove ibiama nane una ni na feva no kia. Fu ije nge kuare monga mbu kwa. Ro ije fu irere. Reja ro kuke fu insege remonga. Ni one ije fu una na fema no kwa. Ro fu una kia. Na wa ije nane unde kuaria vonga. Nane kuaria rove zaka nambe fie. Za irere fu una kuke fie kwa virafe. Jambete. Jandwa ja una wafuone fie vo ije kwa. Virafe vanoke. Ije fu wa ije nge kuaria monga mbuka uri. Mandima areme kwa. Noje no Moses ndo wa fievo. Ro are ijan fu wa fie mono kwa. No isimbe godi fuka samando kwa Moses kwa raima ije non virafe. Rove no ije kwemo. Ije fu insia ruema ije no kanambe virafe vanokwe. Mbu ije nge kwa ravonga ije fukia. Wa ije za kwevo ije na fienga fuka oeserandi. Fu insia ruema ije za kanambe virafe. Rove na virafenga. Nino ne inge fune fure amareji. Roku ke no virafe ngodi fu iserenojo ije mbu wa ije fu fie mombaki. Rofune ije mbu mansampo ye fuone bana misekino. Ro irere fu virafe ma ije renojo fu wambone fiemo. Ro ikonsinu me saka inge amariba. Ije Roma iviama inge mbe fu. Ni kunse kimbe amarimo fu una ni na fama baki. Ro ije na kuevo ije fu ngodi do ruena. Baki bitie fu insege ire sumi ki ije ki ire kuma baki no kia.
ije una nina faima ije fu ije nge kuaria monga mbu una kua. Ngure mbuka ise ije kumambie teva ngure. A viera fe aka are no ni da sokiro viera fe manokwa. Are me mami kanu ije mbune ije nge mandima are me ka menduru nanda be makave ije akwevo. Fu are ije mbu afuena wakwevo ije are na kekeva. Are me rande Jesu fu insege yu simbo mami kanu mbu ije. Fu amarima ije fu nereva ije fie. Izan fofu ije rere nambi are me kwa. Abe ma ingi bofari inge na ma vira fe manokwa. Ro ije fu unakwa. A vira fenga ije erarenga. Ni kwari na fu ma vira fe nokwa. Fu ije nge kwa ramonga Yesu fu unakwa. Ije angaima ije fure ibiama ingi fure. Manina osiki wa kwe monokwa. Izan fo ije fono uri Yesu aonge sana. Kuritua kafana kwa. Irombo ibiama nane ma vira fe vano kwa. Ro Yesu fu una kwa. Na ume inge na arirueva ije na inge insege mbu. Vira fe kino ke nojo ije ke manzi ingia kirorwe. Na ije mbu gori do vame na bengavo ije ife yanga mbu ngake. Ro ije mbune ngavo no kwaevo. Ije mbuka una ni kunseki inge gere kono kwa. Yesu fu wa ije nge ije kwari amonga ferise ngue ije ireva. Mbu wa ije fie. Izan fo mbu una Yesu kwa. A ije nge kwando. Nondwa nombite no ni kunseki no kwa. Ro Yesu fu una kia. Za ni kunse bitie za ise ije za bere nendo fo. Rove za kwa no ni mano kwaevo izan fo za ka uria ise renojo no kia.